Please all stand for the Regina Coeli. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merited to bear, Alleluia. Has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who gave joy to the world through the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may obtain the joys of everlasting life. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Please kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To your God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Manuel D. Santa Maria. Mikatmuan kong upaya potang datang neke kayo ing banal na espiritu. Iko ring maging saksi ko, king mabilog gayato. Alleluia. Kilagyo ng ipampo ng anak, anpo ng Espiritu Santo. Amen. In grasya at kapayapaan ng Ginoong Jesucristo, in lugod ng Diyos igpa, at in pamisan metong ng Espiritu Santo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Maya payabak po kay katamungan. Maya payabak po amo. Kaluguran kong kapatid, ban kanita, migitamong numabang, king grasyang pagkalub na ng Diyos kay katamok, king banalamis ang kay katamong darawon, manahimik tamo king mapilan na pinandit, king mipnong kababa na loob. Tanggapan at sisyantala rin kasalanan na yagawa tamo, ban kanita, ing lugod at pakalulo ng Diyos, yang mandatila karing kay katamong puso. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo, Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katas sana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod at mapamakalulo, ipapalmo kay kami ng upaya ng Espiritu Santo, banking kapamilatana, manatili kaming tapat king kaburyan mo, at mayagyag lalo king pamikiutos mayap karing kalupaming tao. Itiaduan mi, kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, mabibiya at magari kambe mo, at ning Espiritu Santo, Diyos, manggaman king alanganggam. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat, daring apostol. Kabangi Apolos at yukaring Korinto, linibot siya i Pablo, king kalibutan ng probinsya, at mirasya, Efeso. Karin at inyan disnan aalagad, at kitna nala. Tinggapye ba ing banal espiritu kanitang meniwala kayo? Alimiya, ngarang may kibat. Kapilan man emya dimdam, ing king banal espiritu. Mga nano kong may nga binyag, nga nang kinutang. King binyag ng wan, ngarang may kibat. Imbinyag ng wan, nga ng Pablo, karetayang pepaying gulot, karing kasalanan. At sinabi na karing tao ng Israel, king sukat lang maniwala, ketang daratang akatukina, imburi ng sabyan, Jesus. Inyan dimdam daiti, pepabinyag laking lagyuning Ginong Jesus. Timpak nung Pablo ringgamat na karela, at ing banal espiritu, tinipaya karela. Migmula lang migsalitang miyayaliwang amano, at penaralda naman ing amano ng Diyos, atin labingadwa katao karing taong deti. Mintaya i Pablo king sinagoga, kilog ding at lungbulan, migsalitayang alangkanlap karing tao, makiarguya karela at agkatana lang alang patugot, tungkol kimpamag-ari ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Ikayong sablang kayarian, ing Diyos kaya kayuyang dalitanan. Ikayong sablang kayarian, ing Diyos, kay kayuyang dalitanan. Tala ka diyaying Diyos at isang bulat na la, ringkeyang kasalang. Detang masama keya, tumakaslangan, kingkeyang arapan. Nung makananong mipapayid ding asok, makayanla namang mipapayid, anting kandila, amalalaso kingapi, makanyan lang malalaso, ring darapat dewakan, kingkeyang arapan. Ikayong sablang kayarian, ing Diyos, kay kayuyang dalitanan. Dapot din taong matulid, tumulala at magsaya, king arapan na. King tulara, kulisakla, at terakla pa. Dalit kayo, King Diyos, purian yang keyang lagyo. Diyosing lagyo na, magsaya kayo, arapan na. Ikayong sablang kayarian, ing Diyos, kay kayuyang dalitanan. Ya ingig pa radetang alang tata, at ding sablang me balo, ya ing talapaglualura. Makanyan niya ing Diyos, amanok nangan, king banal a templo na. Atin yang tuknangan, para karetang alang tuknangan, at ding bihag luwal na la, king sukulan. Dapot ding talapan niya lang sang, king gabon, at igang karinla, manoknangan. Ikayong sablang kayarian, ing Diyos, kay kayuyang dalitanan. Alleluia, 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 Alleluia. Munta kayo at ituruye ing kakong ebanghelyo karing sablang tao. Kaya beyo ko kapilanman ang gaman king kapupusa ning yato. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, timurin. Ing maya pabalita ning Ginoong Hesus agpang kang San Juan. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Dingalagad ng Yesus sinabi ra kaya, ngeni magsalita na kang malino, at nakagagamit talimaga. Balumi na ngeni, king balu mo ing sabla, at na kailangan, ing kutnan na ka ning nino paman. Uliniti, panwalan mi, ing medibatan ka, king Diyos. May kibat si Jesus karela, maniwala na kayong ngene, daratanging oras at makaras na amisalbag-salbag kayo, ing balang metong muliya king sarili ng bale at lakwan yu kong magdilidili. Dapot eko tune magdilidili uling kayabe kay ingigba. Sinabi ko reting bage, ban mika kapayapan kayo king pamakiyagum yu kanako. Mika kasakitan ko keti king yato. Dapot magpakatatag kayo, migtagumpe nako, laban king yato. Yung mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Marami po sa atin ang naniniwala na ang mga bagay sa mundong ito, kagaya ng kapangyarihan, kayamanan at kasikatan, ang nagbibigay ng kapayapaan sa atin. Pero marami rin sa atin, tanggapin natin at hindi po totoo ito. Hindi ang pagiging isang presidente, pagiging isang santo papa, pagkakaroon ng mataas na posisyon sa pamahalaan man, sa simbahan, o sa mga pribadong kumpanya na kung saan ikaw ang presidente, CEO o ano, ang tunay na nagbibigay ng kapayapaan sa mundong ito.
o sa ating sarili. Alam po natin, habang tumataas ang posisyon natin, ang antas ng pamumuno natin, lalong dumadami yung mga security guard. Habang yumayaman tayo, lalong tumataas yung bakod ng ating mga bahay. Habang sumisikat tayo, napakarami nung nakapalibot sa atin. Taman mikakapayapan. Agyan po tang pupunta ka king CR, atin ka pang kayabe. At agyang matutud tamo, king marimlang kwarto, taman mi papatudtud masalese. Bakit? Kasi eusto ing katamong pamaglalawe, kareting at lumbage areni. Po kasalanan, ing dakal tamo pibandyan, burinapin ni nga pong Ginoo, magtagumpe tamo. Po kasalanan, itang mangarap tamo na maging Santo Papa, Presidente, o atin mata sa posisyon king katamong obra. Po kasalanan ay magisikat tamo. Ing kasalanan, gagawan talang Diyos dening bagay areni. Ilang maging number 1 king katamong biye. At potang deni, kayo pa yan, potang deni, kasikatan ng pong kayatinan, ilang maging number 1 priority king biye tamo, tani akakiting Diyos ka rin kapara tamong tao. Anyapin magbayo tamo po ugali. Manibat king mapamiye, maganaka, magita mo pong makasarili, maymut. Manibat ketang akikilala tala, ding kapara tamong tao, tano po akilala. So sana ini po yung maging paganaka, kay katamungan. Nang kaya sasabihan da ring tao, kaswerti mo. Dakal ka pera. Kaswerti mo at ikaking posisyon na yan. Kaswerti mo at ikaking sikat papalakpakan da ka. Siguro po mas masanting pakiramdaman, mas magandang pakinggan pag sinabi ng Diyos sa atin, mapalad ka dahil pinapakain mo ang mga nagugutom. Mapalad ka dahil pinaiinom mo ang nauuhaw. Mapalad ka dahil binibihisan mo ang mga walang damit. Mapalad ka at nakikiisa ka. Nagmamalasakit ka sa mga may sakit, sa mga nasa preso. Mapalad ka dahil nakikita mo ang mukha ko sa iyong kapwa. Amen. Idahon tala po ngayon rin kay katamong kapagnasan king dulang nin Diyos, nga tapo pong manalangin, Ginong Diyos sa mayupayang tutu, pakiramdaman mo kami, itangan po. Ginong Diyos sa mayupayang tutu, pakiramdaman mo kami. Ginoo, potanging meto ngayanak, mi bayitya ketiking yato, mi papamulala kami. Ewari, imbye, yaing maragul mong diling kalam, king meto ketawan. Bustan mong parati king mit mong kapasalamatan keka, para king bye at kapilan man sa emi paten iti kapamilatan ning aborasyon. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginong Diyos sa mayupayang tutu, pakiramdaman mo kami. Makapagmula lang Ginoo, potang ing metong amagaral, at alastas na ing pagmalasakitan ng ipalino, lingkeyang talaturo. Dagul akapagmulalan. Atuklasan mila naman sana, ring kapagmulalan abinili mo, kingkekang lelangan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginong Diyos sa mayupayang tutu, pakiramdaman mo kami.
Mapamakalulong Ginoo, potang ing metong asisisi, mibuklat yaking kekang grasya, at mitmong kababan ng isakwil ing keyang Canaan. Bustan mong magmulala kami at magsaya, antimo ing tata naning anak abulagsak. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginong Diyos sa mayupayang tuto, pakiramdaman mo kami. Dibinong Ginoo, salang king makayatong pamalak, ating mapakumbaba at simpleng tao, at tutong malapit keka, kapamilatan ning kasalpantayanan at lugod. Bustan mong atuklasan mi iting kapagmulalan at himalake kaniti. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginong Diyos sa mayupayang tuto, pakiramdaman mo kami. Ngeni, adwanta mo po ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginong Diyos sa mayupayang tuto, pakiramdaman mo kami. Itingan po adwan mi king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Spiritual drink, blessed be God forever. Lord, accept our offerings and be pleased with this sacrifice with humble. Manalangin tamo, kadugulang kong kapatid, banding kay katamong daon, sakripisyo at pasalamat, matanggap larapan ning Diyos, sigpang mayupayang tutu. Tanggapane sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo, kingi kapuri ang poni kaligaya ning lagyuna, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. Oy, paming malugod, linisan mo kami king kapamilatan dari atingayin, at patatagan mo kami, pilubluban karing banal mong kalam, itiadwan mi, king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo, At kaya kaante mo rin, itasyo ring pusuyo. makatas na laking Ginoo, Pasalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat ampon matulid. Tuneping karapat dapat ampong matulid, sukat ampong makakapos, ing puriyan ampong pasalamatan da ka, kapilanman ampong nukarin man o Ginoo. Lalong-lalo na kaniting panahon ning amiyayin niya Kristo ing Paskwami. Ampat siya ing tunay kordero amilalako king kasalanan ing yatu, aking pangamaten aking krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli ng mebye, siblina naman ing biemi. Uli ni takambeda ring sablang koro ring anghel at banal kimbanwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe lang tuknang babya kapurian keka, at ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, mit mo ang banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, o sana, king kakatas-katasan. Nuan yang daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan yang daratang, king lagyo ning Ginoo. O sana,
King ka katas-katasan, nuan yang daratang, King lagyu ning Ginoo, nuan yang daratang, King lagyu ning Ginoo. Tunay kapin banaloig pa, at ikayong panibatan ng sablang kabanalan, huli nita pagparalampumi, pabanalan mo sa reringayin king spiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lub, kimpamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape, pepasalamat siya keka, piraso ni at binyene karing kayang kakaluguran at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti ang kanakong katawan, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning banalay apunan, kinuwaning kalis, pasibayi ang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang kakaluguran at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti, iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban kita may patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inuking ke kang krus at pamanyubling me, kinabus mo kami. Ika'y talapagligtas, ika'y talapagligtas, ika'y talapagligtas, ning yato. Inyang ining gaganakan mi o igpaing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo, daraon mi kaya kay tintinape ning biye, ting kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan kaya kay pepalyariran mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami nga sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o igpaing Santa Iglesia mong maglakbe kay tiking yato, miganap kay sana king lugod kaya bening kay kaming Santo Papa, Ileo, ing kay kaming Obispo, Florentino Labarias, at ding sablang Obispo, Pari, Diakono, ating pamilyang tinipon mo king banal a kaurasan na iti. Tanggapan mo po king malmong arapan ding ega na ganang mayango na biye. Tahimik tala pong banggitan ding lagyo da rin kay katamong mayango na biye pengari, apu, kapatad, kamag-anak, kakaluguran. Tahimik tamo pong magdaon panalangin para karing karelang kaladwa. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kaya ben ang Maria, ing Birhen Hindu ning Diyos, kaya ben ang San Jose, ding nuan ay apostol, ding sablang santo, tinupad king malmong kaburian king kakabaning panahon, pupurian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mayupayang tutu,
kagum ning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Akilala at asuywan tayo sana in Diyos karing kapara tamong tao. Ngayon maus tamo kaya king panalangin na tiro, ning Ginong Jesus ke katamo. Kikpami atyubanwa, misamban yaing lagiw mo. Datanging kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ket isu lipantibanwa, mi pamintuan ing loob mo, ing kakanan mi, king Aldo, ibiem mo ke kami, king Aldo ngeni, amponing patawad mo ke kami, ding sala mi ke ka, antiing pa mamatawad mi, kareng mi kasala ke kami, mga emuke pay saul king tukso, nunay gapus king maro. Gabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupanin kay kang pakalulu, parati kaming migapos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling ke kaing kayarian at ing kayupayan, ang poneng ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo, emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunay kasalpantayanan ing kay kang Santa Iglesia, pamayapan mo ang pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ning Ginong Yesu Kristo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Idake tayo po karing kapatid at Chuketi, ing kapayapan ning Ginong Jesus, kapayapan po kay katamungan. Kapayapan. Kordero ning Dios, Milalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiyem mo kaya kaming kapayapan. at iyuking busal tamo ing Ginong Yesu Kristo, itang danupa na pepakanan tamo, mawa pepainuman tamo, itang masakit, makapreso, at dinalo tamo, mapalad tangin ing agkatana batayang tanggapan, king banal a komunyon. Ginoo ay matampang tanggap kaya ka, dapat iagkas miya ing amano mo, kumayap na ako. Ing Ginoo nga na, era ko lakwan magdili-dili, pakikitanda kong pasibayo, at ding pusoyo, mikatmuan lang tula. Alleluia.
Manalangin tamo. Uy, paming magana ka, malugod mayng lingusan ning balayan mo, at pagkalam mo king ring sablang milawok karing banal a misteryo mo, manatili lang mibabayo pamibiyebye. Iti aduan mi king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Ako po'y among Manny, Santa Maria, ing kay kayo pong bayong pastul, at ating ko pa pong kayabe apat anak apari, ing metong ma-ordain niya pa mo po ngayon bulan na ini, ing metong po among Omar Defensor, maging chaplain ning University of Holy Angel, pero kaniya putok nang, di nga dua po, mag-aral kasalukuyan at kukwalang licentiate o MA, king Theology, mag-aral po king Loyola School of Theology, king Ateneo Grounds, si Father Maverick Pelayo, at si Father Gian Sagum. Deni po, at ilumo po keti, potang Biyernes hanggang Domingo. Itapong Lunes hanggang Biyernes Sabak, mag-aral na po. So, bali, adwa kami po talaga na pariyo, ing parish priest, ang po yung assistant parish priest, pero sasawpla po rin ng atlo. King Aldoldo, pamiyabeta mo, siguro po kilala da kayo, ang pong akilala yuko naman. Yung Ginoo manatili ake kayo. At kaya ka ang timuring. Bendisyonan na katamo po ning Diyos sa mayupayang tutu. Ingigpa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Umeta na po king kapayapan, lulugod king Diyos at susuyo kareng kapara tamong tao. Salamat, King Diyos.